Aji la first news to, aji kali ekta video Manipur police khan pra to Kuki tribals khan ke mari di ase koi kena tai khan pra video to WhatsApp khan te bishi share kuri ase. Etu to last year March la ase koi kena aji la din te tai khan pra clarify kuri dise. Etu security personnel khan pra to maria to tai khan Legislative Assembly election time te electronic voting machines to tai khan damaging kuri dia nimite tate involve hoi kena thaka manu khan ke tai khan pra to mari dise koise. Etu to 5 March 2022 te hua la ase koise. To enika kuria to 6 March te tai khan pra Facebook te upload kuri kena ase. Etu to evidence bi ase koi kena tai khan khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to IMD khan pra to this month August te pani bishi giribo aro gurum bi bishi gurum hobo nishina ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Longleng District Enforcement Scout Team khan pra to jua kali dukan khulia khan pra to Section 4 of CODPA Act 2003 violations kuria khan ke sabole nimite surprise raid kurishe koi ase. Tate pra 15 defaulter shops paishe aro 13 shops ke to Section 77 of the Juvenile Justice Act 2015 busting nakuria karne tai khan ke penalty dishe aro saman khan seize kuri kena thaka khan to cholai dishe koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to India la 4001 MLAs la assets khan to tai khan la properties aro poisa khan to Nagaland, Mizoram aro Sikkim la 2023 aro 2024 la budget pra bi bishi ase koi kena koi ase. MLAs khan la assets to 54,545 crore ase koi ase aro tinta state la budget to 49,103 crore ase koi kena janai dise. Nagaland karne 2023 aro 24 budget kuria to 23,086 crore, Mizoram karne 14,210 crore aro Sikkim karne 11,807 crore to ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Home Department Coordination Meeting Minutes te Kohima Municipal Council pra to sob shopkeepers khan aro business establishment thaka khan ke KMC jurisdiction te thaka khan to tai khan itya ahi thaka Independence Day karne saba sabi thakibole nimite koi ase aro front side to paint kuribole nimite order di kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Western Sumi Kukami Hoho khan pra to petroleum aro natural gas te kotha kuribole nimite executive meeting to 3rd August te Niki Bosti te lobo koi kena janai dise. Etu karne sob WSKH executive members, area chairman, advisors of WSKH khan to fail nohoi kena attend kuribole nimite koi ase aro ADC Pfutsero N Chubimo NCS pra bi August 2 11 AM te conference hall ADC te coordinations meeting to Independence Day karne tai khan to work distributions kuribole nimite kotha kuribole ase koi kena janai dise. Etu karne sob heads of office khan to fail nohoi kena ahibi koi kena tai khan bi inform kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Supreme Court pra to Manipur la DGP ke August 7 te tai personally ahi kena court te present kuribi koi kena order di ase. Etu to Manipur te complete law and order to breakdown hua karne aro FIR kile delay hoi ase etu khan janibole nimite mati ase koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Manipur te Kuki community la ghor khan to kunuba miscreants khan pra jua kali rati Imphal te cholai dise koi kena koi ase. Etu upor te Twitter te Thongkholo pra to Manipur CM pra to Imphal te normalcy wapas ahishe koi kena koishe hoile bi aji etu hoishe Imphal khan to juli ase koi kena tai koishe aro law and order to bishi dur te ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Dimapur te truck driver Reliance Smart Point store la delivery duty kuria ke jua kali morning unidentified miscreants pra kidnap kurishe koi kena koi ase. GB of UNP Naga Colony Burma Camp Tushi pra koa hisab te thura driver to Reliance Smart Point store karne tai to saman khan to enika deliver kuri di ase koishe. To etu deliver kuribole ja time te around 8:30 to 9:30 AM te Maruti Suzuki Alto car pra ahi kena driver to abducted kurishe koi ase. Etu piche te Burma Camp junction te tai ke kilo te release kuri dishe koishe aro driver la contact aro company in charge la contact bi loi loishe aro tai khan la contact bi chari dishe koi kena koi ase. Etu karne driver ke police station te loi jai kena tai ke FIR lagai dibi koise hoile bi tai toh FIR toh laga nai koise, file kura nai koise. Etu karne DUCCF president pra toh etu nishina phui pra FIR nalagai kena bishi cases toh ase koise. Etu nishina enika hi thakishe koile toh miscreants khan pra toh tai khan illegal taxations aro society te harassment kuribole nimite tai khan ke encourage kuribo koise. Etu karne etu nishina cases toh police khan ke report kuribo lage koise. Aro driver pra toh khali tai pra itya toh Nagaland te ketia bi kam na kuribo, Assam te hi kam kuri thakibo koi kena khobor kuri na thakai toh apni khan ke janai di ase. Next news toh Nagaland government pra toh government doctors khan ke private practices khan toh within this month te bon kuribi koi kena aji la din te direct kurishe. Matlab toh kunuba toh government doctors khan hoi kena bi tai khan own private hospital khan cholai nohoile toh premises khan te enika bishi cholai thaki toh etu khan toh bon kuri dibi koi kena janai dishe. Commissioner and Secretary of Health and Family Welfare Department Y Kikheto pra koa toh etu decision lua toh series of meeting te loishe koi kena khobor kuri na thakai toh apni khan ke janai di ase. Next news toh Kuki People Alliance MLA Kimneo Lode tai la colleagues MLAs aro civil society organizations khan toh Nagaland Chief Minister Rio ke Manipur te dukh thaka aro tai khan kinika suffer kuri ase etu karne kotha kurishe, express kurishe koishe. Aro Kimneo pra toh CM ke tai la solidarity karne tai khan appreciations janai dishe koi kena khobor kuri na thakai toh apni khan ke janai di ase. Next news toh MLA and Chairman of the District Planning and Development Board Tuensang Imti Choba pra toh President of Nagaland Football Association ke Dr. D Ao Trophy 2023 toh date 16 to 18 October te lobole nimite huthi thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji rati karne moikhan iman hi kuribo, next video log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile toh like kuribole napahoribi aro share kuri dibi.